Gwaith golygydd creadigol ydy rhoi digon o awgrymiadau i awdur o sut yma codi gwaith i lefel ychydig yn uwch. A drwy ddatblygu cymeriad, drwy weithio ar y clo, gweithio ar strwythur y nofel, gwneud yn siŵr bod y dechreuad yn cydio yn y darllenydd. Yr holl ffactorau yna, os oes un o'r reina ddim yn llwyddo, gwaith yr awdur credigol wedyn y golygydd credigol ydy tynnu sylw at hynny. Rhoi awgrymiadau, falle ddim rhoi awgrymiadau, gofyn nhw ail ystyried i arbrofi rhywbeth arall yn y gwaith. Canwyfeddwl yn greadigol ac ychwanegu at yr un sydd gyda nhw. Enw'r nofelydd sydd ar y clawr, felly i cyfrol nhw yw e. Felly allwn ni ddim wedyn mynnu yn ffordd o gwbl na cydweithio ydy e. Mae'r ffaith yn 2005 fod Elin Trwyd Morgan rhwng y nefoedd a Las Vegas, Bethan Gwanas, Hugh fy ffrind a Caryl Martha Jacashenko wedi cyrraedd y dair gyfrol orau yn y Gymraeg y flwyddyn honno yn llyfr y flwyddyn. Hwna yn rhaid bod un o'r uchafbwyntiau. Hefyd, bod cyn ddisgybl i fi Lleucu Roberts wedi ennill y dwbl yn Eisteddfod Genedlaethol yn Llanelli ar y fedalynyddiaeth a Daniel Owen. A saith oes Efa wedi dod yn un o glasuron y Gymraeg. Mae hwnna'n yn bendant wedi rhoi pleser mawr i fi. Dyw'r gwerthiant, mae'r rhai cyfaddau ddim cystel ag oedd e. Mae rhaid derbyn hynny, ond ar ôl dweud hynny, efallai fod mwy o rychwant o gyfrolau. Dwi'n credu all bron neb brynu pob llyfr Cymraeg sydd yn ymddangos ar hyn o bryd. Felly, dylwn ni ddisgwyl llai o werthiant, ond mae'r ddarpariaeth yn eithriadol o eang ac yn gyfoethog. Dim ond bob blwyddyn yn llyfr y flwyddyn, mae yna o'r 10 cyfrol neu'r 9 cyfrol sydd ar y rhestr hir, chi'n lle feddwl am rhyw 10 arall y gallai fod ar y rhestr yna. Felly mae'r safon yn dal yn dda. Dwi'n eitha hyderus y bydd y fasnach llyfrau llwyddo.